Mejuah-juah man banta senina ras turang. Jumpa kita i bas perpulungen jabu-jabu minggu enda. Perpulungen jabu-jabu minggu enda sebagai tuan rumah, e me kap perpulungen jabu-jabu sektor 5, si mewakili perpulungen jabu-jabu sektor 1, 2, 3, ras 4. Sope sibenaken perpulungen jabu-jabunta, mari ras kita lebe rende i bas Kitab Ende-enden nomor 177, ayat si pemena ras si peduaken. Mari ras kita ertoto. Ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa si ringan i bas Kerajaan Surga, Bapa si perkeleng ras si perkuah. Malem ate kami, Tuhan, ernalem man baNdu, sebab kekelengenNdu la erleka i bas kegeluhen kami. Amin pe i bas paksa genduari situasi lenga menentu, erkiteken melala kebiaren, tapi tek kami kebiaren kami e iambangi Tuhan maka la seh ku bas daging kula kami. Ajari kami tetap ernalem man baNdu, Tuhan, gelah kai pe si iadapi kami, tetap gegeh Tuhan jadi gegeh kami. Maka i bas paksa enda kami ngelakoken perpulungen jabu-jabu. Hadir Kam, Tuhan, i bas pusuh ras perukuren kami sekalak-sekalak, gelah alu bage kataNdu si ibegiken kami ras si iorati kami banci jadi gelemen kami i bas kegeluhen enda, jenari malem ate kami, termulia gelar Tuhan. Bujur Tuhan, bagendam pertoton kami la serta, dengkehken janah aloken Kam. Reh kami man baNdu arah AnakNdu Jesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami. Amin. Bahan perpulungen jabu-jabunta sendah ibuat i bas Padan si Mbaru, kitab 1 Johanes 4 ayat 16b seh 21. Temana sehken kekelengen. Bagenda i bas pustaka nina, Dibata kekelengen kap, janah ise si erkeleng ate, ia ringan i bas Dibata, janah Dibata ringan i bas ia. Kekelengen e ibahan jadi serta i bas kita, gelah kita la mbiar jumpa ras Dibata i bas wari pengadilen. La kita mbiar, sebab kegeluhenta i bas doni enda bali ras kegeluhen Kristus sangana Ia i doni enda denga. I bas keleng ate la lit kebiaren. Kekelengen si serta erbahanca kita lanai mbiar. Ukumen nge si erbahanca turah kebiaren. E maka kalak si mbiar denga, e tandana lenga lit i bas ia keleng ate si serta. Kita engkelengi, sebab leben Ia engkelengi kita. Adi lit kalak si ngatakenca maka keleng atena Dibata, tapi nembeh atena man seninana, kalak si bage perguak. Sabap kalak si la engkelengi seninana si idahna, labo tuhu ia engkelengi Dibata si la idahna. Enda me perentah si enggo sialoken i bas Kristus nari. Ise si engkelengi Dibata, arus maka ikelengina pe seninana. Seh jenda. Gundari mari sibegiken renungen i bas pendetanta nari. Perpulungen si kelengi Tuhan, marilah ras kita ertoto, guna banci kita megiken Kata Dibata. Ertoto kita. O Bapa si ringan i bas Kinirajan Surga, Dibata si perkuah ras perkeleng, bujur ning kami man baNdu i bas pengarak-ngarakNdu kami kerina, seh ku bas paksa enda. I bas kerina situasi kami, i bas jabu-jabu kami, ate kami ngorati KataNdu si jadi tendang man nahe kami, nerangi dalan si dalani kami. Mari likasi pusuh kami, pegegehi kami kerina Tuhan, bahan ngasup kami ermeriah ras paguh erkiteken kuasa kebenaren KataNdu. I bas AnakNdu Yesus kami ertoto. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, i bas kesempaten enda kami ngatakenca mejuah-juah lebe man bandu, man banta kerina. Surat 1 Johanes enda itujuken man perpulungen Epesus, perpulungen i bas Asia Kitik sekitar tahun 85 seh ku bas tahun 95 Masehi. Alu bage, adi sihitung sekitar tahun 95 lebih kurang, maka si ngaloken surat enda e me kalak Kristen generasi kedua ras mungkin enggo generasi ketelu. Jadi semarak kiniteken awal, adi enggo generasi kedua ras ketelu, enda kuakap sering enda ras perjabun. Ya, artina bas pemahamenku bagelah, e pe banci kita berbeda pendapat. Adi bas perjabun enda, ya, adi la kita hati-hati, la lit bas kita bekal, awal-awalna menggebu-gebu semangat, ya, kekuatan cinta. Tapi kedungenna banci layu. Lanai kita saling ngergaken, banci bage. Bahkan lit kalak si paling, ya, miris, kekelengen si ndube enggo ipekena alu mehuli e berakhir dengan perceraian. Ya, engkai? Itulah dengan bergulirnya waktu, cinta yang demikian hebat, ya, enda banci tergerus, erosi, erosi, sehingga seh ku bas keputusan perceraian. Kekristenen awal mula, gereja mula-mula, ya, atau kalak si tek mula-mula, awalna banci semangat, semarak, ya. Iyo, luar biasa kal Tuhan e, luar biasa Tuhan e nina. Ya. Tapi perpulungen si kelengi Tuhan, adi la kita hati-hati, tidak menjaga iman kita, kekristenen si bage banci kari menjadi terjeng tradisi. Sekedar menjalankan ibadah, setengah hati, suam-suam kuku, ya, gelah enggo dung. E maka Yesus pernah mpersingeti kita i bas Matius 24 ayat 12, nina bagenda, "Nterem kalak reh kurangna kekelengen bas ia. Kasih kebanyakan orang menjadi dingin." Ya, menjadi dingin. Ya. E maka si enda kita harus hati-hati. Si ncedai gereja labo musuh darat nari i bas perpulungen Epesus enda. Yang merusak gereja bukan dari luar, tetapi si maba persoalen ku bas gereja enda justru kalak gereja dan orang yang mengatasnamakan dirinya mau memperbaiki gereja. Iya, gereja enda lanai buapah enda si mejilena. Atas nama itu dia merusak persatuan, persekutuan di tengah-tengah gereja itu. Apakah itu gereja yang sesungguhnya? Jadi kita harus hati-hati, si nggeluh tahun 2020 enda. Ola kari siakap kita enggo mpekena gereja, kita merasa hidup dalam kasih, sesungguhnya kita yang merusak gereja. Nah, harus kita hati-hati kerina perpulungen si kelengi. Em situhuna tantangen bas perpulungen Johanes si sehkenna surat enda ku bas Efesus, bahwa sudah banyak gereja atau orang-orang yang merasa dirinya membangun gereja, tapi dialah sebenarnya sumber persoalan. Ya, kita harus hati-hati. Sebagai serayan Tuhan, sebagai pengurus PJJ, sebagai anggota sektor, pengurus kategorial, jangan kita lupa diri. Kita harus koreksi diri. Aku pe sebagai pendeta bage. Ola kari kuakap aku pejoreken, kepeken pegebukken. Ya, hati-hati kita. Nah, bahan PJJ-nta nuriken salah sada ciri gereja. Jadi, bagaimanakah gereja yang benar? Ola kari siakap kita enggo benar, kepeken enggak. Lalu bagaimana ciri-cirinya? Nah, endam si pemena ate kami dua bagin saja, si pemena ciri gereja yang benar, erkeleng ate, mengasihi. Dibata e kekelengen kap, ma bage nina ndai. Allah itu adalah kasih. Ise erkeleng ate, nina ndai jenda i bas bagian 4, ya, ayat 16b, Dibata e kekelengen kap, janah ise erkeleng ate, ia ringan bas Dibata, janah Dibata ringan bas ia. Jadi, jikalau ada orang yang mengasihi, Dibata e lit bas ia. Janah ia lit bas Dibata. Ya. Jadi, adi atendu kam rembak ras Dibata, labo mesera, kelengi kalak si deban. Kelengi ndeharata, kelengi perbulangenta, kelengi anakta, kelengi pengurus PJJ-nta, kelengi serayan Tuhan. Jem Dibata e. Bukan harus ke Jerusalem, bukan harus ke wilayah-wilayah tertentu yang katanya penampakan Tuhan. Jadi, Tuhan itu nggak jauh. Dia hanya sejauh doa dan sejauh kasih. Ketika kita memberikan sesuatu bagi orang lain demi kebaikan orang lain, itulah kasih. Maka Allah ada di situ. Uga kin si maksudken kekelengen? Kai kin ciri-ciri kekelengen? Enda kuakap perlu siogeken ras-ras. 1 Korinti 13 ayat 4 seh 7, kuogeken manjar-anjar man banta, gelah sieteh apakah kita enda gereja yang benar, kekelengen e lit bas kita. Nina, 1 Korinti 13 ayat 4 seh 7. Kalak si erkeleng ate, ia arus megenggeng, mehuli, la percian, la meganjang rukur, la sombong, ia labo mekarus, la ncari untung man bana saja, la pergelut, la engkira kesalahen kalak, la meriah ukurna adi kalak erbahan jahat, tapi ikut ermeriah i bas si benar. Kalak si erkeleng ate ngasup nggengken kai-kai pe. Tek maka lit si mehuli i bas kerinana. Tetap erpengarapen dingen sabar i bas kai-kai pe. Em ciri kalak si lit bas ia keleng ate. Maka nggeluh enda lau bagi ukurta kal kerina. Tapi Allah turut bekerja dalam segala sesuatu mendatangkan kebaikan. Adi tuhu-tuhu kita ernalem man Tuhan. Bagem, megenggeng, tidak pernah memikirkan yang jahat bagi orang lain. Kalaupun ada pikiran jahat, langsung dia tebas itu, dia kembali ke rel, ya. Lalu megenggeng ia. Lalu sitik-sitik enggo bencit, sitik-sitik enggo bencit, sitik, ya. Saya pikir itu bukan cara kekelengen yang benar, ya. Nah, kekelengen enda me erbahan kita serta dingen la kita mbiar i bas wari pengadilen, nina ndai i jenda. Ya. Sioge 17, kekelengen e erbahanca kita serta i bas kita gelah kita la mbiar jumpa ras Dibata i bas wari pengadilen. Nande bapa turang senina, geluhta enda kematian itu kepastian. 70, 80 tahun yang umur kita. Tapi kita si percaya man Yesus, pengadilan setelah kehidupan tidak menakutkan, tapi sukacita. Em adi lit bas kita kekelengen. La kita mbiar. Engkai maka kita la mbiar? Sebab kai si ban kita, ayat B, 17b. La kita mbiar sebab kegeluhenta i bas doni enda bali ras kegeluhen Kristus sanga Ia i doni enda denga. Artinya kita mengikut Yesus. Adi sikutken Yesus, maka kita la mbiar bagi Yesus, bahkan salibken pe. Kita pasti bicara mate pe kita keke bas kematen nari. Nah, jadi em erbahanca maka adi kita lit bas kekelengen e nina, maka la lit kebiaren. Engkai maka la kita mbiar? Ya, erkite-kiteken Kristus enggo naluken kai si ibiarken bas doni enda, termasuk kematen. Ya, e maka lanai lit bas kita kebiaren. Adi lit bas kita kekelengen, erbahanca kita paguh. Enda semacam ilustrasi lah. Cuba adi lewat reh polisi ku rumahta, polisi dua telu kalak i reh ku rumahta pake seragam. Cubaken bas kita la lit kesalahen, kuakap la ita mbiar. Bicara reh pe ia, kai-kai nge teta me ngenca. Tapi adi nderbih kita nangko, reh polisi, gua akapndu kira-kira? Pasti kita mbiar, me bage. Gua apa pe enggo tehna, padahal mungkin polisi bukan mengungkap kasus kita. Tapi kita sebagai orang yang melakukan kesalahan takut. Bagem si tuhuna wari kerehen Tuhan. Adi lit bas kita pagi kekelengen, reh pe Tuhan, apakah ada terompet dari sorga, apakah semua manusia terangkat ke angkasa, kita la mbiar. Sebab kita hidup dalam kasih. Tapi adi melala kesalahenta, la kita mindo ampun man Dibata, maka kedatangan Tuhan sama seperti orang yang bersalah kedatangan polisi. Bisa stres, bisa kacau pikirannya, ya. Nah, bage me ia. Nah, enda me si pemena. Jadi, kalak si payo kinitekenna erkeleng ate. Jenari si peduaken bukti kalak si erkeleng ate, enda me ndai ikatakenna i jenda. Ya, ikatakenna man banta i bas ayat 18 bage pe 20 kuogeken. Sentabi ayat 19 seh 20. Kita engkelengi sabap leben Ia engkelengi kita. Ayat 20, adi lit kalak si ngatakenca maka keleng atena Dibata, tapi nembeh atena man seninana, kalak si bage perguak, pembohong, ya. Sabap kalak si la engkelengi seninana si idahna, la tuhu ia engkelengi Dibata si la idahna. Jadi, perpulungen si kelengi Tuhan, kekelengen manusia rehna bas Tuhan nari, Dibata e kekelengen kap. Ya, Dibata e kekelengen kap. E maka, ise atena erkeleng ate, ia harus deher ras Dibata. Tapi harus lit buktina. Kai e? Kalak si idah kita e, si lit sekitar kita e, em si kelengi, e me bukti kita erkeleng ate man Tuhan. Perpulungen si kelengi Tuhan, adi tengah berngi kita ngenen bulan terang, bulan purnama, apakah bulan ah lit apina? Tidak. Tapi engkai maka terang? Erkiteken bulan ah menerima cahaya dari matahari. Ise atena lit kekelengen terang Tuhan, dia harus menerima firman Tuhan. Maka banci ia erkeleng ate man kalak si deban. Jadi, la banci kita ncidahken kekelengen adi la lit persadanta ras Tuhan. Bukti persadanta ras Tuhan, kita harus engkelengi sesama, senina turangta. Adi labo kita ngasup engkelengi senina turangta, bohong. Adi bas gereja enda aku nge si hebatna, aku ban nge ateku gereja maka mehuli ninta, tapi labo kita ngasup ersada ras kalak si deban, bohong anda itu. Bohong, ya. Sebab kasih menyatukan, bukan memisahkan. Kasih menyatukan, bukan memisahkan. Semua orang berdosa, saya berdosa, Anda berdosa. Yesus cuma tidak berdosa. Tapi adi bas kita lit kekelengen, kita akan menyatukan. La mungkin aku tek man Dibata, jumpa pe ras si anu, SKT aku. Ragukanlah iman Anda itu. Ragukan, ya. Iman yang benar, musuh pun dicintai. Jadi ola si pegenggeng, gerah GBKP Runggun se Padang enda, jangan jalan di tempat, mundur. Ya, atas nama saya mau memperbaiki gereja ini, kita membuat perpecahan contohnya. Enggak betul itu. Apakah saya sebagai pendeta? Apakah pertua diaken? Apakah anggota jemaat? Dunia ini akan selesainya. Pertanyaannya, kita beriman, memiliki kasih atau tidak? Kalau Anda memiliki kasih, kelengilah jelma si la bagi ukurndu. Serayandu, panditandu, pertua diakenndu, lo sempurna, kelengi ia. Perpulungenta kerina, mulai bas tinggi seh meteruk dari sudut segi apapun. Kelengi kerina. Tanpa itu, jangan mimpi Anda masuk sorga. Jangan mimpi kita mengatakan kita orang percaya. Nah, alu bage perpulungen si kelengi Tuhan maka sendah. I bas kesempaten enda bagi perpulungen Epesus, ya, kita enda enggo generasi Kristen kepiga kak ndu enda? Enda sebagai perenungen, ya. Kita enggo generasi piga? Aku lebe, aku pertama iperidiken ras bapangku, berarti aku generasi Kristen pertama bas jabu kami. Kam enggo generasi kepiga. Ya, jangan sampai iman kita seperti orang Epesus, awalnya saja hebat, awalnya hebat, tapi akhirnya sekarang hanya formalitas. Gelah enggo STM, mangkuk reh, mangkuk mulih. Kita tidak berbeda dari dunia. Kita hanya mencintai orang yang membela kita, orang yang memberi kepada kita, tetapi orang yang tidak sejalan dengan kita, kita musuhi. Apa bedanya kita dengan dunia ini? Omong kosong itu. Ya, omong kosong. Maka marilah tingkatkan. Tingkatkan iman percaya kita itu dengan cinta kasih. Jangan sampai kekristenan itu hanya sebagai status, tetapi tidak ngaruh apa-apa atas moralitas perbuatan kita, hubungan kita di PJJ, di runggun, di mana-mana. Ya, sia-sia. Jadi, akap kami enda perlu kita hati-hati mengoreksi kita bas zamanta supaya kekristenan kita jangan terdegradasi, kasih kita jangan menjadi suam-suam kuku, jangan menjadi dingin nina Yesus. Kalak si bage labo layak bas kerajaan Tuhan. Tapi mari kita dengan suatu era baru, semangat baru, kesadaran baru. Covid-19 pun mengingatkan kita, kita nggak ada apa-apanya hidup ini. Jadi marilah kita membangun cinta kasih kita, mulai dari mencintai sesama kita. Temanta sekalenda, sehken kekelengen. Enda penjemaaten unit diakonia. Jadi perpulungen si kelengi Tuhan alu bage, tandana kita kalak Kristen si payo, ciri yang pertama tadi adalah kita memiliki kasih. Kekelengen si rehna bas Tuhan nari. Maka la banci lang, ise atena lit bas ia kekelengen si payo, dia harus bersekutu dengan Tuhan. Tuhan matahari, kitalah bulan. Si peduaken, kita harus buktikan bahwa kita mencintai Tuhan, lit bas kita kekelengen alu engkelengi sesama, bahkan sesama si la bagi ukurta. Adi bagi ukurta ngenca sikelengi, kita nggak ada bedanya dengan dunia. E maka, i bas sada e kerina, ingetken 1 Korinti 13 ayat 1 seh 3. Bicara kueteh pe kerina bahasa bas doni enda. Bicara kueteh pe bernubuat kerna kai pe jago aku. Bicara kusumbangken pe kesahku guna kalak si deban. Tapi adi la lit bas aku kekelengen, sia-sia, la lit untungna man bangku, nina. Nah, alu bage perpulungen si kelengi Tuhan, enda me si banci bas minggu enda kita ingetken, sebagai gereja si payo, kekelengen e harus kita rawat, kita tumbuhkan dalam diri kita. Mulai dari komunitas kita, keluarga, sektor, runggun. Adi enda kari enggo mulai sipekena, e nge maka la kita lupa nandangi Alpa Omega, Gelora Kasih, Pusat Pelayanan Orang Tua Sejahtera, Yayasan Kesehatan GBKP, korban-korban HIV AIDS Nabza, si melala lemah daging kulana, si perlu sisampati kerina. Maka itu akan membuat kita, nggak akan kita bisa diam. Lit gajinta, lit senta mbue, ah, kuberekenlah sitik ateta. Lit bas kita kelebihen, kuberekenlah sitik ateta. Jadi enda me kuakap si perlu sikembangken bas dirinta, tandana kita nggeluh lit bas kita kekelengen, e maka sisehken kekelengen e erpalasken kinitekenta man Tuhan, bage pe ncidahken kekelengen man sesama. E me tanda gereja yang hidup, gereja yang membangun, bukan gereja yang pura-pura. Tuhan memberkati. Ras kita ertoto. Sampati kami, Tuhan, gelah kekelengen si rehna bas Kam nari bengket ku bas pusuh kami, warga gereja GBKP Runggun Sei Padang, ras kerina warga gereja i ja pe, gelah kami ncidahken keleng ateNdu alu engkelengi sapih-sapih kami manusia, bahken kalak si la bagi ukur kami pe. Em buktina kami kalak si tek. I bas AnakNdu Jesus, sampati kami ras begiken toto kami. Amin. E maka mari sipuji Tuhan, ras kita rende guna sekaligus sisehken persembahenta, alu ras kita rende 296 ayat 1 ras si peduaken. Perpulungen si kelengi Tuhan, mari ras kita ertoto guna persembahen, bage pe pertoton syafaat. Ertoto kita. Bapa si perkuah ras perkeleng, si enggo leben engkelengi kami kerina. Bujur ning kami man bandu, ipepankenndu katandu man kami, gelah kami pe kerina banci sikeleng-kelengen man senina turang kami, bahken si la bagi ukur kami pe. Erkiteken Kam nge leben enggo engkelengi kami, gia kami manusia perdosa. Janah bas kesempaten enda enggo endesken kami persembahen kami. Pasu-pasundulah, o Tuhan, gelah banci mehuli ipergunaken i bas pebelangken Berita Si Meriah. Totoken kami pe kerina kami, subuk kemahen ras anggota perpulungen, gelah pengertin kami kerna kekelengen la hanya parsial, la hanya subjektif menurut akap kami, tapi kekelengen si payo. Adi ngasup kami beribadah alu payo, ngasup kami engkelengi ise saja pe, erkite-kiteken kekelengenndu enggo ibereken Kam man kami. Alu bage, o Bapa, kami kerina, subuk serayan ras perpulungen, ngasup nehken keleng ate. Tek kami kap buah kekelengen e turah bas runggun kami enda. Kami percaya adi kerina ngawan perpulungen runggun Sepadang enda nggeluh erburak-burak bas kekelengen, maka buah kekelengen e turah, jenari meramis ras ntebu. Meriah akap kami kerina sikeleng-kelengen. Adi lit kekurangen, kami si maap-maapen. Bapa si ni Surga, ertoto pe kami man bandu, adi lit anggota perpulungen kami si bas paksa enda, bas pemulihen kesehaten, subuk i rumah sakit bage pe i rumah, enda pe man bandu totoken kami, gelah tanNdu si melias njamah ras masu-masusa, gelah banci ia sehat i bas penakitna nari. Bage pe totoken kami si lit pergumulen-pergumulenna, subuk kesehaten, perekonomian, keluarga ras si debanna, Tuhan campur tangan. Bahan kami ngelayasisa alu dum keleng ate. Gelah alu bage, o Bapa, kerina enda i bas kuasaNdu, banci lit solusina pe malem ate kami. Dage bage me, o Bapa, man bandu kami ernalem, kerna kerina si muat bagin pe i bas gerejaNdu, i bas pelayan subuk serayan, bage pe tim i bas ngelitken rekamen, rikut pe ras erbahan ku upload ku YouTube, enda pe Tuhan si masu-masu kekelengen kami, gelah ia pe nggejapken i bas ia engkelengi Tuhan arah wadah enda, malem ka atena. Bapa si ni Surga, bangsa negara kami enda pe tetap totoken kami, gelah banci pulah i bas resesi, pulah si la tengka, pulah ku bas perpecahen. Maju sebagai negara hebat bas doni enda. Kami anak-anakNdu pe malem ka ate kami. Enda me pertoton kami, Kam si ngkuhisa. I bas AnakNdu Jesus Kristus, si enggo ngajari kita pertoton Tuhan, nintalah kerina ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, reh min kinirajanNdu. Sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi ialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si liat nari. Sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Enggo sibegiken renungen i bas pendetanta nari, gundari i bas perpulungen jabu-jabunta enda, lit dua penungkunen. Si pemena, kai nge palasna maka kita nehken kekelengen? Si peduaken, turiken pelayanen diakonia kai si perlu sitingkatken i bas sektorta? Enda me penungkunenna. Mari sibegiken penjelasen ntah pe kesimpulen arah pendetanta nari kerna penungkunen enda ndai. Perpulungen si kelengi Tuhan, ijawab kami penungkunen si enggo ndai iogeken kekelengenta, serayan Tuhan, si pemena, kai nge palasna maka kita nehken kekelengen? Palas i bas kita nehken kekelengen, erkiteken Dibata enggo leben engkelengi kita. Aku ras kam sada pe la lit si benar. Roma 3 ayat 10, Roma 3 ayat 23. Kita enda kerina enggo erdosa, sudah kehilangan kemuliaan Tuhan. Kita enda wajib ihukum, wajib masuk neraka. Tapi Tuhan enggo menderita ras mate guna kita, gelah kita terkelin. Leben kita enggo kelengina. E maka la lit kesalahan ise pe si la banci simaafken adi payo kita ernalem man. Jadi, ise atena si ngasup nehken kekelengen dengan lebih baik, tidak ada jalan lain, bersekutu dengan Tuhan. Sadari bahwa kita dulunya juga bukan manusia yang beres, bukan manusia yang hebat, tapi kita pendosanya. Ya, maka palasta i bas nehken kekelengen, inget, kam nge leben enggo ialemi Tuhan, ikelengi Tuhan, ya. Enda ndai bas ayat 19. Dua, turiken pelayanan diakonia kai si perlu itingkatken bas sektorta. Ya. Ya, pelayanan diakonia si perlu tingkatken bas sektorta, ya, biasana ncidahken kekelengen alu kai? Adi diakonia tentu baik suka dan duka. Lit ia si keriahen, bagenda gia Covid, uga ban carana gelah banci dia merasa kita engkelengi. Apalagi bas sakit, ntah pe bas duka, kai ka banci siban. Alu mereken, ya, tanda, ya, kita ikut ermorah ate. Enda banci sisehken alu pertamanta, ya, alu pertamanta nandangi kekelengenta kerina. Alu sapaan. Bage pe si programken, ya, sekali, tatah dua kali sada tahun, telu kali sada tahun, baik secara pribadi bage pe secara sektor, ingetlah kekelengenta i Alpha Omega, Gelora Kasih, PPOS, korban-korban nafsa, HIV AIDS, ras si debanna. Perpulungen si kelengi Tuhan, aku melala enggo ngatakenca man bangku, subuk bas lembaga-lembaga tertentu, bage pe secara pribadi. Betullah firman Tuhan. Siapa yang memperhatikan orang-orang yang kekurangan, dia seperti mempiutangi Tuhan, nina. Aku pe kugejapken bage. Adi lit kualoken, kubereken man kalak, lit nge ban Dibata, tah kai gia cara Tuhan mbayarisa. Coba buktikenndu. Sibuktiken ras-ras bahwa siapa yang memiliki kasih, apakah secara sektor lembaga, bage pe secara pribadi, takkan kita kekurangan. Ya, Tuhan memberkati, mari sicubaken, mari siimani, mari sibuktiken. Juah-juah kita kerina.